The na wonyo ba kwa enkofo de bia omutia eye omwanwa pa eye de pa so eno no e won ne kwan a nam so eye ne kwan nam so sen ensa African brothers chese sa oman bo adwo ono za nyu de friend Paul amantem so san di kafo wonim enema bu ho a mami suru wiase na me wiase mwanwa na mami esuru nyankopon mami hu si nyame tumi eso sa nwum omambo adwo no yekwa apedwa kobo concert achima pedwa ye pedwa ye wena anwumre be nonso ya pamo grofo abehwe instrument no na ebe hyase na medi omo ana nkwara no bi eye practice ene ye bo sa anwum no beat na de bo anwum no meti tatitintintam take tatiti ana mibisa minipa ba ko friend Paul na dey na grofo bo no sa polata se no Kwame no to tena se dia na gawo panum bonus no so Nigeria for be se Kofi no ko Nigeria nte be se nyum ya fan pa o e wa me dan me mo no man no so ko me so do se Nigeria for nyum de se me de ko ya nyum be se Nigeria for ti wa me so de bia be ko me kita tape recorder. That's right. Me so tape recorder me say gawo pa mum beat no ti me gina de mo ti an say you me took a clan me frère Kofi. That's right. But to a letter for e be or better shame my ye rough. Nti e ba na ye ko recording na ma me am practice. Me say o end ya togu. Enwum ne ye me de kura. Ye ko do studio a. Kofi na ba se nana. Na enwum na ye no. Apegya no wa no me am friendship. I'm so can you think ye practice here? Now be kai wo part no se me kai am se ne entwen ga wo pa no kodidi wo ba. That's right. See guy uni anu se nwum na ye na pegade no mo bo no a me be ye chatem no wo mo se kama wo se me kura me nim de ntia wo me amfa nka ho am se wo kai de o so me de me kai me bi se we ya me kai no na fe na ka emen am de be piano owura krachi. That's right. Trumpeter wo mo na me kofa ho so me mo me no inti na azimi yi nwum no ba ko eto ho na wodi we sabre na ma ye woyo part 2 ebe sada na woyo part 2 na ntimi amba ambada enyu ya bekum no inti be de ma no efra akrachi me kire so ya nya nwum bi latafo yi na wo da mommo yi na pam pa krasi pa krasi yes okay me ye to no sore koda na o mu nyina da fom tie tete Itu am ko jira baby hezi bese muni amomi anko